A dwi'n ôl yn neud episod arall, o'n i ar y ffordd i ni bucket list. Ie, bucket list. Yn fama. So, ffordd mama, ie. Dwi'n chwarae Forza eto. Atha'r episod dwytha. So, dwi jyst mynd i gael ei destination fi. Trio neud y bucket list. Trio neud o'n successful. Dwi ddim yn person successful iawn, so... hwnna. O'n i'n rhedeg ar ôl Alexandra, neu roedd di enw fo, ag soccer player a pobl eraill. O'n i'n meetio fyny efo nhw lot, ag o'n i'n rhedeg ar ôl nhw, ag oedd nhw'n mynd off o fi, a pethau fel yna. Oedd o quite annoying. So, ond dwi'n ôl, ag dwi'n mynd i wneud bucket list, ag mae car fi yn wrecked ers episod dwytha. Mae'n mynd i fod yn mwy wrecked o'n. Yn y bucket list yma, basically, ydych chi'n mynd rownd mewn car neu stunts mewn golf course. Ac yn y car yna, mewn car rubbish Ford ydi o, beat the skill target. Dwi'n angen 25 points, mae'n anhad i gael, anodd i gael dweddol, a dwi'n newid golli un o pethau mae'n barod. So, jump. Gobeithio fyddai'n cael points am hynna. Na, dim points o fanna. Actually. Awesome. E-drift. Current points, I have 0 points. Rach di fatha, yn hwn ti basically'n gorau neud fatha e-drift, bob dim fel yna, fatha hynna, heb crasio. Chos os ti'n crasio neithio fy'n lawr. Dwi'n mewn e-drift. 100 points yn barod, mynd am lot. O'n i'n meddwl just un o'n i'n mynd i gael. Gan mae'n mynd, gyda fi lot o points, gyda fi ddim lot o amser i cael mwy o points. 100 points arall, gobeithio. Drift. Been a lot. So jump. Great e-drift. So gobeithio mwy o points. Byddai definitely ddim yn neud o, ond dwi'n checio hwn allan i yr channel i gyd. Ac fyddai'n neud hwn yn episode o fyddai'n neud bucket list yn bob un episode. Dwi wedi dod yn gyntaf ag ail yn 2 o rhasys fi, a dwi dod yn ola, ac dwi dod y chweched. So, mae hwn jyst mynd i fod yn episode bach, just 10 munud fydd o'n yr rath fel yna. Oedd hwnna'n oce, Ultimate Kangaroo. Ultimate Kangaroo, great skill, one. Na, i definitely ddim wneud o efo faint o points gyda fi ar y funud. O blaen nes i wneud o, doedd o quite rubbish, achos dwi ddim yn dda yn y gêm yma. Dwi wedi chwarae fo lot, ond dwi'n yn chwarae fo. Hwn ydi, dwi'n meddwl illa chweched, neu roedd hwnna episode Forza fi. Dwi'n yn gwybod, na jyst neud e-drift i endio off. That. 5 episode o Forza fi. O rawr i si wedi trio, na i quitio fo. Hwna di 5 episode o Forza fi. Dwi'n gwneud 10 o rei Minecraft, so checiwch ein allan hefyd. Dwi'n mynd i just quitio hwn. Yes. Dwi'n yn gwybod be na i wneud o'n.
o'r car ma. Ie, mynd i ffixio. Just cael trwy hein. O'n cael trwy hein. Cael trwy hein. Alexandra. Yes, dwi wedi ffeindio Alexandra. Tydi nôl yma. Mae wedi newid car fo. Mae wedi dod am mwy. Nath o torri'r thing o'n i'n trio cael trwy. Dwi'n ffrindiau o'ch di, Alexandra. Dwi'n mynd i os mae'na dal yna. Chos nath o dorri fo, nes i trio torri fo. Nes i ddim torri fo, chos nath o dorri fo. Oedd hynna'n yn deg i fi. Na i dal cael o. Os yw nath o gallu cael o, a dwi ddim yn gallu cael o. A diolch yma i fi o'n. Dwi'n mynd i chwilio am Alexandra. Actually, nes i completio'r un yma na episod dwytha. Dwi'n mynd i just cael ei fama. Gweld os gyda fi out o show. Dwi'n cael car arall os fedrai. A rhaid cael wheel spin. A wedyn, ewr wheel spin, fe rhaid chdi cael unau car newydd neu pres. Na, fe rhaid cael out o show eto. Pawsi di hwnna. Tydi nôl. Pawb yn cysio fan i fi. Honda efo gabadabara. Na, dim Alexandra oedd hwnna. Alecadabadaba. Alexandra yn un o enemies fi wan. Honda y caco. Oedd y boi yn i ar ôl na ci. Jump. Mae'r tri yna'n ffrindiau, online friends, mae rhaid. Di o ddim yn ffrindiau yn nhw, so dwi ar ôl fo, achos dwi'n eisiau bod yn ffrindiau yn nhw i mwy. Mae'n quite mean i nhw. So, os mae wedi stopio symud, na ddo. Dwi'n mynd i trio sneakio i fyny ar efo. Na fydd o'n gweld fi ar y map ddo, so dal dwi'n mynd i gael fo. Halas y cababa, di hwnna. Ie, halas y cababa. Nes i stopio fo o mynd i lle oedd o isio mynd o'n. Dwi'n siwr XP bod na cyn neb arall gael o. Beth yw hwn? Judge! XP board, dwi'n angen XP board. Ella fydd o... Ella fydd XP... Hwn yw e. Hello Ben, fe ti steithio fi wan. You can have your XP from me. Guess o skill chain race, gyda fi. Na guys. No. Dwi'n lot o na. Mae'n trio cael y electric board na. Come on, cael drosodd. Yn episod dwytha, neu'r un trydydd, nes i fynd dros wal. Dwi'n mwyn gwybod pa episod oedd hwnna ddo. Crash yn hwnna. Ella os ti'n cael run-up neith o weithio. Ond un o'r episod nes i cael dros wal neith i'n am gweithio. I cael hwn dwi'n trio neu travel. Dwi'n mynd i fynd i fama. A wedyn dwi'n mynd i weld... Na, dwi'n mynd i trio tune y car fi ella. A wedyn... Ond gyntaf dwi'n mynd i endio'r episod, so gweld chi wedyn.